wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Rioloang takikio'na padeng bunting kupariolo barisallangku, kupandallekang pammuji sukkurukku ri Allah Ta'ala, kurampe salawa' barisallangku ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia' tojemmi deng bunting-bunting salloa nitayang, salloa nitajai, salloa niminasai, nirurungang ri daenna, nilimpo-limpo ri bija pammanakanna, kaga'ga tojengki ia deng bunting, ilalang baju buntingta, irate songko' sigaratta, kurapangki bidadari rate kayangang, singara' rupanta ri singara' kabuyu-buyua, kuntu bulang sampuloa angngappa', ammumba mattompo' bulu' nasiori bintoeng ari-ari. Ri mangkananna bunting bura'nea, kanampaki lalang battang andi'na kusampa'-sampa' memang, lassukki assulu' nakutile'-tile' memang, lompoki nai' deng iji, na ikatte kupassuroi. Na nakana tommo bunting bainea, "Ka inakke kamma tonji, Deng." Nampapa ilalang battang nakubisi'-bisi' memang, lassuka assulu' nakutinja'-tinja' memang, lompoki nai' deng solle, na inakke nipassuroi. Nia' tojeng minne kammaya deng bunting, minasana massing tau toata ri wattunta ca'di-ca'di inja, nakatua kasi-asi, naparakai kamase-mase, na nakana, "O ana', lompo laloki antu nai' ana'," nanibalasaka te'ne, nanisungkeanga' bongongku, nanipakanrea' dodoro' bone panca, waje erang-erannu. Baji' tojengi paeng ri bunting nikanaya gau' baji' bunting lompo, kaumbarang manna ce'laja nacamba, bija tabija, battu ngaseng ma'rappungang, a'rannu-rannu, atte'ne-te'ne pa'mai', nipasibuntulu' maki' anne deng bunting, bombong marantina pa'rappunganta, siagang tau rungka batasa'na massamaturu', kuntuki roppo nibattarua, rapangki ganrang kasiba'ballang memang tongki. Kanampaki ri ujung boritta, ri cappa' pa'rasanganta, nakuruppaiki jama kubuntuli barisallang, narurungang tunrung ganrang, nalema-lema pui-pui, nitti' dantuka monne daeng bunting, kayu benteng lewa-lewa, tama'rekke ri kakassakkanna, sijarrekiki ri to'do puli, sikassakkiki ri pammahang, bura'ne pahang ri bainenna, tappala' bainenna, nanasare doe' balanja. Kamma tonji baine pahang ri bura'nenna, aulekka tassa'rae pannena, natattala kanrena, sadia je'ne' bambanna, ia patteteang, nanakana daeng solletta, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Oh, deng bunting, sialleki antu nasaba' sirikaji namasseng tojeng, pacceammi massing nitayang, apaji ia nanipa'lamungang maki' anne kamma, siri' ri palantukatta, pacca ri parallakkenta, lompo poko'na nakassa' nupammanjengi, lampang leko'na naluara' nupa'la'langi, la'bu aka'na najarre' nupatta'galli. Kupatarami palakku deng bunting, kuma'nganro ri Bataraya, kutinjakkiki' masunggu, nakuminasaiki' mate'ne, numattimbo-timbo pacco' deng bunting, numa'borong unti Jawa, numa'mana-mana sarre, teami jai deng solle, pintallummo ta'appakki, tallu sikali, rua sikali tonji. Kamanna culla'na manna tangkenna macculla' mattangke ngaseng, mattimbo manai' ngaseng, la'bui bannang ri Jawa deng bunting la'buangang umurutta, luara' tampara luarangang nawa-nawanta, tinggi moncong tinggiangang marata'-bata, nima'longko-longko boya deng bunting, nima'lamba'-lamba' lame, naniboya rurunganna mate'nea, kamate'neaji antu tuli niboya, nasusaya tuli nililiang, kateai tempa-tempa pa'lungang, teai pasang-pasang ri anging, teai tonji bua'-bua' ri matana deng solle, iaji sigappaki' naka'do' nikka ri subangngi, nasaba' ero'na antu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Le'ba' ia jo'jo'na, le'ba' ia paiota, jari toaki' sitoang, bukku' sibukkukang, cammo sicammoang, minasana pakkio' buntingku, barang pakkeke pappasisa'la'. Kupakainga' maki' anne deng bunting, nasaba' le'ba' maki' naka'do' nikka, kania' maki' antu ri bilanna tau toaya. Selamat tinggal masa muda, selamat datang masa tua. Sikatutuiki' tope deng bunting, nakisipakainga' mole-mole, ka tena sikalimo antu parekanna laloloa, tena sikalimo parekanna larungkaya, sampang se're-se're tommo deng bunting. Lanipikkiri' rua se're lalomo naung deng bunting, gannaki sallang rua tallu pa'risitta, se're pappasangku. Pappasanna pakkio' buntingku, aule punna nia' anging mammiri', anging malli' battuntongang, nabattumo bosi lantang bangngia, Nasaba' pakkurunami antu nikanaya bunting beru. Ka baji' tojeng intia Deng Bunting, nikanaya bunting beru. Punna tu'ra, tu'ra beru, pangngepe, pangngepe beru. Kutantuang tonji makkossona balloka ri tongkana. Ranjang teako lanre, kasoro' teako sayu, pallungang teako pacapa', natampasa' bombang galluru'na bunting berua. Apaji ia Deng Bunting? Nanipassadiang maki' anne kamma, kamara' le'ba' lasugiki, ranjang le'ba' panritai, kasoro' le'ba' ja'jakkangi, pa'lungang le'ba' doangangi, siagang kulambu sadia runtung, lanupake bunting-bunting beru Deng Bunting. Ingka punna lanapikkiri' lanawa-nawa Deng Solle, kanampapi urusi cini' siagang Deng Iji, na'dumba tina'ra'na, lasilolongang nappasa'na, mangkantimi kamma ia, punna se're mamo lipa' niruai. A'bunting-bunting beru maki' naung Deng Bunting, nitinro burasa' ce'la, se're pa'lungang rua ulu, se're lipa' rua tubu, siparepe' unti dadi, massusung unti te'ne, siraka' tokke sipatappasa' londeng pangngempang. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Sungkemi soddo pataranu Deng Bunting, nanusorong poke tanrangang, nunjariang tau ana' soleh. Rabbana hab lana minas solihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bunting manai' maki' ri balla' Deng Bunting. Ri balla'na matoanta, matoang katau toata. I parakka sari'battanta, bunting tabunting, irate ngaseng maki' ri balla'. Deng Bunting nai' maki' ri balla', paerang bunting, mae maki' akka'du. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.